Өрük pazarga keldik. Dostlar, buna örük qarаңыздар, tunuqtuğunu. Taza mına, Batken'in örüktörü mına. Bolğun 200 so'm mına. Bazar boyunca en taza örük uşul eken. Anan kim alır mına? Qanchadan bular? Maşallah 250'den. 250'den mına. Kızıktın bar aldığında biz men çoğab alыңızlar. Sizlerge arналган бұл жарнамабыз жаңы төрөлгөн бөбөктөрдөн баштап 5-6 жашка чейинки балдарга арналган кийимдер жөнүндө болот. Ошондой эле сумка в роддом. Мынакей ушул дүкөн. Мен турган жерим азыр ориентировка мына военкомат көпчүлүк жакшы билет. Мына кыргыздын желеги желбиреп турат. Ушул жерде мына жакшы эжелер токтоп турасыздар. Оңдоо иштери жүрүптүр. Мына ушул тепкичтен түшөсүздөр дагы. Ичин бир катар көргөзүп кетейин. Ушул жерге келип алып кетиңиздер. Эң жакшы кабар сиздерге, ушул жерде ким 2000 сомдук товар алса, жакшы белектер күтүп турат сиздерди. Биз сиздерди күтөбүз. Ушул жерге келиңиздер. Кийимдер арзан жана сапаттуу. Сумка в роддом бар экен, ал көпчүлүк жерде сатылып экен, ушул жерде сатылат экен. Ошондой эле жаңы төрөлгөн бөктөн баштап 5-6 жашка чейинки балдарга, кыздарга кийимдер бүт баары бар. Биз сиздерди күтөбүз. Assalamu алейкум, катталуучулар, лайк басып каналга катталып колдоп коюңуздар. Себеби канал активный иштейт, монетизация жанган. Ошондуктан көп музыкаларды, жаман видеолорду чыгарбайбыз. Колдоп коюңуздар, элге пайдалуу базарлар тартабыз. Бүгүн жума күн Кадамжай району Баяман базарындагы Жөрүк базар тартып көргөзүп кетебиз. Бүгүн окуган жума намазыңыздар кабыл болсун. Ошондой эле жайында эспортсеп бурук эгүүчүлөр издегендер төмөндөгү номерге чалыңыздар. Эң ишеничтүү, жакшы өзүңүздөрдүн нүкаңыздар ортого туруп, жакшы ишеничтүү спортсет бурукту силерге сунуштайт. Спортсет бурук издегендер чалыңыздар. Бул жакта отундарды, жемдерди бүт баарын тарттык, ушул каналга чыгат. Андан кийин эми Өрүк базар тартып көргөзүп кетебиз. Каналга катталып коюңуздар. Неме lazım bu? Азыр. Мынакей Өрүк базар. Ушул жерде бир Баткендик акам бар эле мына жерде мына. Мына ушул акам болуш керек. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Баткен, а? Дайым сизге келем мына өрүктүн эң тазаларын ушул акам алып келип сатат. Мына карасаңыз, канчадан болуп калды өрүктөр ака? 180 сом. 180 сом, а? Эң күчтүүлөрүчү? 220 сом, а? Кайсыл? Бул эң ушунун каны кайсыл? Именно кайсы жери деп пишип атат ака? Leylek'in arka degen ayılda pişiyor. Leylek'in arka degen ayılda. Oğuzlayıp göreyim, ha aldım ha. Bundan nekita aldım. Endi şuncha tartıp alam neyim özüm akamdan. Dastapka kıl dep surashıp atat aka. Telefonumu kardamga жазып койгонуңузда видеодон раса көп сурап атат. Бишкектен, Оштон, Жалал-Абадтан. Номериңизди айтыңызчы болсо аке. 556 0556 20 20 06 06 69. 69 номерге çalыңыздар. Атыңыз ким эди? Эге. Эге мака мана Баткендин өзүнөн колду бериң. Çalsаңыздар, ишеничти кылып жөнөтөт. Чындап сурагандар болду да, шунтип эмени көтөрүң эми өзүбүздүн өндүрүштү. Мынакей болбосо мана. Ассаламу алейкум, чоң ата. Бул майда өрүктөрүңүз канчадан? Бул канча көрүк бул? Канча көрүк? Канчадан? Чоңдоручу? 40 Assalamu aleykum. Кандайсыз, жакшысыз? Денсаулыктарыңыз жакшы? Эмне аксакал айтпайт, айтың? Бул жак мени калам болот, урматтуу көрүүчүлөр. Көрүп алыңыздар. 30 жыл акала, 30бу, 40бу? Ona bergekten. Bergekten. 40 жыл иштедиңиз, а? Экзаменден өтүп кеткен калам. Жаштар өтө албаганда. Баягы айтып койгон кала, өтүп кеткенсиз го? Тесттен өтүп кеткенсиз, а? Эмеди. Калап келди. Директор конкурстан өттүм да. Siz alып келдиңизби өрүктү? Bergekten. Канчадан болуп атат булар?
300 ha? Жақсы. Жақсы үйдегілер тежіп пе? Hazır келем мында сатылайын. Бұларыңыз қаншадан? Эже? 300. Жақсы, шоколадный екен, а? Натуралка да. Натуралка ба, дәрі қосылған өз негізі еже баяғы айтыңызшы алтын күкірт қосылған бары бір зиян, а? Ziyan oldu. Химиясы бар бір, а? Зиян да өз химия бұл. Himikatı çok. Күнге құрғатылған, башыдан қақ болып ішкен өліп. Ne bu hazırlap geldiniz ya? Satı verdiniz mi jarımını? Satı verdim. Жақсысын satı verdiniz mi? Kaçadan sattınız? Ondağın bazarda bilmeydik hem 350 verim. 300 lirine verirsiniz be. Ya жақсы berekasını versin. Buna bazar. Şu bizdag hareket kıltağız da ece şuntip demeni kötöröylü depçi. Jo negizi çalışıp sıraşıp tat. Dastap kakıp jönötpeysin örбү bu жактан деп комментарийде. Ош, Бишкек, Жалал Абад. Ne kanal? Kadınca Medya. Numarınız var mı? Numaram var. Aytыңчы? 0222 menen 0222 menen 07 07 10 10 64. 64 mana ушул эжебиз mana вот мастик алышын көрсөтүп коеюн ишеничтүү эже экен мына апабыз мына уялбайт өзү эле мына чалыңыздар эси чалсаңыздар балким келишип калсаңыздар пулуна жөнөтөт ишеничтүүмүн апалар алдабайт мына чындыгы дыйкан мына экен мына базарыңыз берсин эже ошондой кылып сатың эми так мана ассаламу алейкум жаңга канчадан бунун бир мыжыкса чагылып кетет а чагылбайбы мынакей бисмиллахиррахманиррахим чыкпайт бу килограмм 50 сом бака Vermiyorsun mu? Bunca arzam. Veriyor mu diyor? Bulturları 100 bolgun la. Buna menet, dekanlardım menet bana жаңғақ 50 сом екен. Örek aldınız uça mana? Kança eken bu örek? Kança? 150. Kayaktan geldi? Karajantak. Yepbel, assalamu aleyküm. Sizleri de sıylayımız. Canın konuşayı la. Жақсы. 150 сом. Тазалары бар мı? 200 сом, 300 сом. Шулар эле. 150 сомдан екен мына. Үйдө көппү дагы? Үйдө көп. Шул эле дең. Анаке базар. Мен базар. О! Мына өрүк эң таптаза көрүндү көзүмө. Ассаламу алейкум. Мунун да саттыңызбы? 160. Сиздер алдыңыздарбы? Bunu ne kadar cegene mi? Ceysizler. Sata ağzı. Dangalat gecemem. Bazar yok bana. Gecelerim aptır. Bir kavan aldınızlar. Kança kilo çıktı bu? Yemin tatlı atar. Ya bunun üstüne mi koyuyorsunuzlar hem cüppulu bir jolu? Aka bir üçlük beriniz çağın. Tazasıdan köre öyle şimdi. Taptazı. Küçük öyle aldım aka. Razı bolun ha. Zor da. Bizim bazardağı. Dikanlarız. Kem koldu verin aka. Rasat berişen Mert da bana ya al şey ver. Kalktan geldi bu örük. Çekelikte örük özüm. Tağalarım örüğü ken buna. Bazarınız versin. Buna örük. Ya kançada otaslar bunu? Sıraya verin, sıraya verin. Bu nasılca? Ya bu koyup böyle. Akağız talaş tuta bakağız ha? Ulançağa verdi ha? Buraya bazar görgün. Kançağa kötürdü? Aytın. Rallek biz önde. Surağınızca bir kança deyiz. Videoga like basıp koysan kızıklı болады. Her bazar tanıgan. Nemin de kandays? Maylı maylı söyle söyle. Kaçma söyle söyle. Bunu en kızıktığı da mına gördünüzdür mü? Bir portör örük bana. Assalamu alaikum. Kayaktan geldi örük? Batkenden mana taza örüğü oldu. Örükü bayız da biz. Kança boldu aka örük? Kilogramı. Aka pulu. 85 somdan boluptur muna. Bir portör örük hazır. Ona jaktarda örüktөр türöberçili. Çok ko. Muna örük. Navez kiberiş gerek enem sizlerge akalar.
Ya. Assalamu alaikum. Навес qilib berish kerak ekan endi sizlarga, ha? Jamg'ir javob bersam, mana qarasangizlar, tuptuni o'riktor ayib bo'ladi. Assalomu alaykum. Chechpay qo'ying, chechpay qo'ying. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mana o'rik qarangizlar, ey. Shu Mana piyaz kartoshkaga naves bo'lsa ham bo'ladi. Nega deganda kartoshka piyaz ezildi. Ammolar ezildi. ezilib ketadi, ha? Basi chiqadi ular. Shiresi. Bo'lib qolar, xudo xolasa. To'g'ri aytasizlar, mana qarangizlar. Umr aka, qara chuqdingizda Umr aka videoni ko'rgan bo'lsangizlar, ko'releklar yetkazib qo'yingizlar. Tez qayta beki qatarini naves sotuvchilarga. Qancha bo'ldi aka ushul? 200 so'm. Tuptuni qo'y. Buni bir tomchi jamg'ir tegizsa qurg'atgan o'xshaysizlar, ha? Ha, shunday. Endi qurib bitu hozir jon tiyib qolsa jalqadi. Jalqa bo'ladi, tenga shuncha menet. Qayoqdan quritdingizlar buni? Botgandik, ha? Mana qarasangizlar, ey. Toza o'rigi. Bozoringizlar. Bu jog'i qanchadan bular? Danaga menen. Aytmaydi ekan mayli. Bozor. Okey. Bozor. O'rik bozor buna. Mana qarangizlar. Korobkada to'ltira o'riklar. Okey. Ece bu qanchadan o'riklar? Ece. O'riklar qanchadan? Korobkadagi. Sizlar kim emasmi? Значит, esi yo'q ekan. Olib ketaverayotganmiz. Qarasangizlar. O'rik bozor. Shuni Bilal aytamda menda esi yo'q, ketib qolgan o'xshaydi, aylanib qidirib. Sıqqanmasdan. Buni qarasangizlar, qaysi bloger deydi? YouTuber. Qancha bo'ldi aka bu program? 1 kilosi. 45 bo'ldi. 45 ha, buni qarasangizlar, kurak bilan solib beradi buni. Mana. Shunchalik bermedi. jaratgan bizga o'rikni berib qo'ygan, solib turib. Qaysi kanaldan ko'rasiz? Qadamja media. Nake. Aka man turungchi? Jaqnroq turing. Beri qo'lmay mandaq turing. Ha. Qana, da bitta 1 2 3. Bo'ldi. Zo'r. Qayerdan keldi bu o'rik? Alg'anig'i. Ha, o'zingizning alg'a. Alg'achilar like bosingizlar, akamiz mana bir portör o'rik to'g'ib olib ketdir. Yaxshi bozoringizlar bersin, ha? Tozasi videoda, qampada. Ha, yaxshi bunaqay bu. Bozoringizlar bersin. Bak, almaqoq. Almaqoq qancha bo'libdir bilmadingizlarmi? Qanchadan bo'ldi? 50 so'mgacha. Almaqoq 50 so'm ekan. Жаңғақшы? 80 bo'ldi. 80 ha? Жаңғақ 80 so'm ekan mana. Cho'ng жаңғақ. O'ng'ayla chaqaloq bu. Bu chiqsa? Qattiqroq sizda. Qattiqroq o'xshaydi. Menga qattiqroq ekan. Chaqalvading deshib turib qattiq ekan. Qochog'i juqali o'xshaydi-a? O'rtacha. Qancha bo'ldi shu? 80. 80 so'mdan. Mallar maydaraqtar ekan, ha? Naka mana yaxshi. 80 so'm, 50 so'm, pasroqda 50 so'mdan da ko'rdik maydaraqtarni. Bozor. Okey. O'rik bozor. Samarqandda like bosib qo'yinglar. Hoşolam, şimdi men o'rik bozor bitdi. Like bosib, qo'llab, kommentariy yozib, qo'llab turingizlar. Okey. Endi videoni jintiqtayin desam, mashinam kelib turib oldi, mana.